Gianyar pasangan asal Ceko, Denek Sloka dan Sabina Dolezalova, mengikuti upacara adat minta maaf karena telah melecehkan pura di kawasan Monkey Forest Ubud, Bali. Pasangan selebgram itu pun terlihat kompak memakai busana adat Bali. Dari foto, Sabina terlihat memakai kebaya berwarna ungu berlengan pendek, sedangkan kekasihnya, Denek, memakai busana adat Bali warna putih lengkap dengan udeng. Keduanya juga terlihat memakai kacamata hitam monsir. Upacara adat ini dinamakan Guru Piduka, sebagai simbol permintaan maaf pribadi kepada Tuhan. Upacara ini digelar pada pukul 12 WITA di kawasan Pura Monkey Forest Ubud. Sesuai kesepakatan kami terhadap pihak asing terkait adanya kejadian di pura hari ini, kita melakukan upacara pecaruan, tutur Bendesa Adat Padang Tegal Imade Gandra, Kamis, tanggal 15 Agustus tahun 2019. Gandra berharap peristiwa pelecehan ini tak terulang. Harapan kami, dengan adanya upacara ini, energi di pura ini kembali seperti semula dan kami mohon semua pihak yang melihat, mendengar kejadian ini, mari kita bersama-sama menjaga nama Bali. Tuturnya diberitakan sebelumnya. Pasangan Denek Sloka dan Sabina Dolezalova viral di media sosial karena diduga melecehkan pura di kawasan Monkey Forest Ubud. Keduanya menggunakan air suci yang mengucur dari pelinggi pura untuk cebok atau membersihkan bagian pantat Dolezalova setelah ramai dibahas di media sosial. Keduanya lalu menyampaikan permintaan maaf lewat Instagram Story. Kedua pasangan itu mengaku tidak tahu tentang keberadaan tirta suci tersebut. Kami sangat meminta maaf atas video kemarin. Kami tidak menghormati pura suci dan tirta di Ubud. Kami minta maaf kepada kalian, kata Denek Sloka, karena kami tidak tahu jika tentang air suci atau di pura suci. Kami tidak berniat buruk. Kami sangat menyesal dan berharap kalian akan memaafkan kami. Kami sekarang mencari tahu apa yang bisa kami lakukan untuk memperbaiki itu. Semoga harimu menyenangkan dan kami sungguh-sungguh minta maaf. Sambung Sabina Dolezalova, AMS FDN.